ยันนี้เนี่ยตอนนั้นเราเนี่ยณท่องอายาชาวสัตว์ชาวเนี่ยก็จะตั้งแต่ท่องตัวยาศิษย์เลี้ยงกูเนี่ยแต่สามโมงลาบีเนี่ยครั้งนี้ณท่องนั้นสนักกูเนี่ยหน่วยบาลละคนนี้แต่นี่ร้านนี้เนี่ยธรรมดาหน้ากูดูเชื่อมีพิจารณาเอสตาอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยโมบายนี่กูมองมาเมียสปีมอสไซน์เดฟเฟนเวมิงลาเกลอนดูมีขึ้นยี่ดอจีสาวเกลอนดูพักขึ้นยี่อุกเข็มมังดัน เกลอนดูอโกจีโกตุระมิโยโดอาเยซูยีมีบางองค์ยี่จังจังนั่นสังสารุดันเวมิงลายังองค์มิโยนี่พักแห่งยี่อุสันเดออาเยซูยีมีเข็มดอกเข็มยาไข่ตมีดาวดาตันนายดาวดาสนาดวงอุดิอ้าวดาวดาตันนาดวงตัวดึงยี่ดวงดาวดาอุมาดวงเนี่ยมีมีกาวมูนั่นสัตว์ชาวยาดงลันถ้าท่านนั่นสัตว์เนี่ย นั่นท่านนั่นสนักคุณเนี่ยด้วยก็ลองดูเขาดูจีจูเชียนมีเขียนจีดอกเขียนมาจีอายุสุยเขียนบนชุดดูอุโมงค์ด้วยเนี่ยตาดีมีมาพิจารณาดอมันเนี่ยมาลาด้วยกูกังสันมาโมมาลาด้วยมีตาจูมาเอเขียนเขียนด้วยกูตาอ่อนด้วยมามีใครมีตาจูดูมาสุบังเซียนเจ้าบับบิโลอัดดอออนไลน์ดามาด้วยเนี่ยสั่งเลยอยู่ยี่ดอกเชียนป้ามาข้าเจ้าเสียเราพยายามมาแต่อาเดียดนาดอมยาฮอดจ้าชิมีเบียดนาดอมมาเนี่ย ชาวบ้านเราชาวเราอุกข่ายอยู่ดีกว่าชาวตาบ้านเราท่านตัวอย่างเสด็จลิกุนเนี่ยถ้าเราลาบินเนี่ยนั่นท่านนั่นสนักุนเนี่ยด้วยมาละคนเนี่ยแต่เนี่ยล่ะเนี่ยในออนไลน์มาเขาจะเอาตัวแต่ไม่ยับลาตัวอันนี้ชาวเดียร์ดีตนาโต ยาสับยาตามิญญาพลาตุฮอเกระฮะที่จะสมองลาบีนี่ตันนี่มาฮอเกระเชลุจะสมองลาบีนี่ได้เองกูตามิญญาพลาคารอนี่หรือตั้มมาทาจาริกก็เนาะแล้วอามาเดียที่ตัวกูนิชอบีโรยันนี่ฮอบยาเป็นมาพิเศษจะเขียนว่าเลยฮอเกะบุเรอากูดีเด็กอะไร อันนี้ชอบที่ตัวเย่อันนี้ตาเราติดสิจายาตัวเดิมมาบาร์เร่สกายดีเช่นชอบวิโรพอบยามาพิบัติแล้วทำไมเนี่ยพลัดตัวพิบอลาบุรีอันนี้สาวิโรพิโอจาราพอเนี่ยสาวิโอก็ราชจูมิว ชีวะก็เย่แต่เย่อุยเนี่ยมาเช้าหนอบ่ท่านี่ยังอาเสดเอ็ดดูดูว่าเตรียมตัวนี่เด้อเราราชจูมาเนี่ยสบายเตรียมตัวเนี่ยเจ้านี่ก็ปรมาจารย์เตรียมตัวน่ะเราวิดูว่าเราวิดูว่าเนี่ยเนี่ยสั่นเนี่ยวิดูว่าเนี่ยเนี่ยสั่นเนาะ ไปเลยอยู่เนี่ยโอ้บีรนี่เลยชีวะกายเตยฉันบ่เนาะอันเดียวอุยนึกขอเลยชีวะกายเตยฉันอะไรแบบนี้สบายเตรียมตัวเนี่ยชีวะกายกูก็มารับพิษาสุเรชีวะกันตากูมารับพิษาตาอาบ่าวดีชีวะกันกูก็มารับพิษาสุเร ตัวเนี่ยตัวเนี่ยขามาเมียมาไหนกันบาลีสับปีอะไรก็อะไรยาสุดเลยเนาะกุมาระพิษาสุระกุมาระปดาสุระจะกันเอาอะไรกุมาระสุระเมนาปดาสุระบุยสาระ เป็นวิธีเราไม่ยึดตามเดียวเช่นเดียวไปยับเมนาสุราชิเลเอริเอเบียเมนากันนี่วิโรชีวะก็มั่วซาเลวบุยซาเกระแต่จะมโนชีวะก็ได้ก็มาราพิสัตตาเอเบียเมนาเยบุยซาตาชีวะก็ลดที่เราขอจาระดูมาจากบุยซาราลงสู่เจนุบิอเมสุ Tu mea tu mwe bide kama.
မြုပ်ပြင်မှာတော့ပြီးတော့ပြစ်ထားလိုက်တာအပြစ်ခံရတော့ဒီကလေးလေးဆွပြစ်ခံရတဲ့ကလေးအဲသူကဘုံကန်ရှိတဲ့အခါကျတော့မြုပ်ပြင်ပြစ်ထားတဲ့အခါမှာကြီးတွေကဝိုင်းပြီးတော့ဒီကလေးလေးနားမှာဝိုင်းအောင်နေကြတယ်ဒီပြင်အကောင်မလောင်နေမလောင်ကြီးတွေကဝိုင်းနေကြ အဲ့တော့ခုနကအဖေကမင်းသားကမြို့ပြင်ထွက်လာတဲ့အခါမှာကြီးတွေအုံနေတာကိုတွေ့တော့ဟေးဟိုမှာကြီးတွေအုံနေတယ်ဘာလဲသွားကြည့်ကြစမ်းဆိုတော့ကလေးလေးဆိုတရားဟဲ့အသက်ရှင်သေးလားလို့ဆိုတော့ရှင်မသေးတယ်အသက်ရှင်နေပါဆိုတော့ဒါမှမဟုတ်ရှင်သေးလားရှင်မသေးတယ်ဆိုတော့စကားကိုပါဠိလိုပြောတော့အခါစီဝတိအသက်ရှင်သေးလားလို့ဆို ชีวิตชีวาได้เลยเปล่าตัวชีวกะเลยนะไม่เป็นนะอัตถ์ရှင်เนี่ยတွေ့ရလို့ชีวกะဒါနဲ့အဖေကမင်းသားကအေးငါအိမ်ကိုပို့လိုက်ဒီကလေးလေးခ्यू ဆိုင်ပြီးတော့ဆောင်းရှောက်ထားကြဒီကလေးလေးကိုကြွေးထားကြလို့ဆိုပြီးတော့သူ့အိမ်ကိုခေါ်သွားခိုင်းလိုက်တယ်ပေါ့စလေးရှိသေးတယ်နော်မွေးပြီးကစားလေးပြစ်ထားတာအပြင်မှာ အဲ့လိုပြစ်ခံရတယ်အဲ့တော့ဘဝဆိုတာတွေ့ချောက်ဆရာကောင်းတယ်နော်အဲ့ဒီလိုမိဘကမွေးပြီးတော့ပြစ်ထားတဲ့ကလေးလေးကိုအဖေကမင်းသားကကောင်းယူမွေးစားထားလို့ပါဠိစာပေမှာသူ့ကိုပြောတယ်ရှိဝကတ္တကောမာရာဖိသတ္တအဖေကမင်းသားမွေးစားတဲ့ရှိဝကတို့တို့မှတ်တမ်းတယ်သို့တော့အင်္ဂလိပ်လိုပြန်နေ ပါဠိစာပေကိုလေ့လာကြတဲ့ဥရောပကလူတွေကြတော့ရှိဝကကဆေးဆရာသူတို့အဲ့ဒီတမန်ကြောင့်အတိုင်းမဟုတ်တော့ပဲနဲ့ကောမာရဖိဆာဆိုတဲ့စကားလုံးကိုပဲကြည့်တယ်ကြည့်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ကောမာရဖိဆာဆိုတာကလေးအထုကုလို့အဓိပ္ပာယ်ရပြန်တယ်ပေါ့နော်ကလေးငယ်လေးတွေကိုပြည့်စုံဆောင်ရှောက်တဲ့ကလေးအထုကု ခုခေတ်ဆိုရင်ကလေးအထုကုပေါ့နော်အဲ့ဒီအဓိပ္ပာယ်နဲ့သူတို့ကပါသာပြန်တယ်အဖေကမင်းသားမွေးစားတဲ့လူမပြန်ဘူးကလေးအထုကုရှိဝကဆရာဆိုတာသူတို့အတွေ့ဘာလို့ဆိုရင်ရှိဝကကလေးတွေကူတာမဟုတ်ဘူးမြတ်စွာဘုရားလည်းရှိဝကကူပေးတာလူကြီးတွေကကူပေးနေတာစန္ဒပိဇောတာမင်းဆိုရင်ရှိဝကကူပေးတာရာဇဂျုံမျိုးကတထေးတွေတောင်းထည့်ကတထေးတွေ တတိကရောတွေသူပဲကုပေးတာအဲ့တော့ကလေးထုကုဆိုတဲ့အတိဘယ်ကသူတို့အတွေးမြတာဖြစ်တယ်ပေါ့ဆုံးဖြတ်ရမယ်ဆိုရင်တော့တမန်ကြောင့်ရပြောမယ်ဆိုရင်တော့အဖေကမင်းသားမွေးစားတာဒါမှန်တယ်သူရဲ့ဇလန်းနဲ့ရှိသေးတယ်ပေါ့နော်အဖေကမင်းသားမွေးစားလိုက်လို့သူကနန်းတော်ရောက်သွားတာနန်းတော်ရောက်သွားတဲ့အခါမှာနန်းတော်ထဲမှာကြီးပြင်းတာ တိုင်းမဲ့သူကမင်းသားမဟုတ်ဘူးမင်းသားအနေထားနဲ့ကြီးလာတဲ့အခါကျတော့ကလေးတွေအရွယ်ရောက်တဲ့အခါကျတော့သူ့ကိုမိဘမဲ့လို့သိကြတယ်ဖေရအမေဘယ်သူမှမသိဘူးဖေဘာဘယ်သူမှမသိဘူးမွေးစားထားတဲ့အကောင်ပေါ့အဲ့မှသူ့ကိုပြောတော့သူတိတတ်တဲ့အရွယ်ရောက်လာတဲ့အခါကျတော့အဖေကမင်းသားကိုမေးတယ်ပေါ့ကျွန်တော်အဖေကဘယ်သူရော အမေရဘသူတို့သိချင်တာမွေးစားမှန်သိလာတဲ့အခါကျအဲ့တော့အမေရမင်းသားကငါမွေးထားရဆိုတော့မင်းငါသားပေါ့ကွာငါမင်းဖေပဲပေါ့အမေရတော့ဘာမှမသိဘူးအဲ့ဒါနဲ့ဒီကလေးလေးကသူကအသိဉာဏ်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုအေးနန်းတော်မှာဆိုရင်ဘုရင်ရဲ့အမှုထမ်းလုပ်တယ်ဆိုရင် ပညာမတတ်လို့ရှင်မဖြစ်ဘူးဟုတ်တယ်နန်းတော်ဆိုတာအလုံးကကိုပညာရနဲ့ကိုအမှုထမ်းကြရတာဟုတ်အဲ့တော့ပညာမတတ်ရင်မဖြစ်ဘူးငါပညာသိမှဖြစ်မယ်သူစဉ်းစားပုံလေးကမတန်ကောင်းတယ်နော်ငါပညာသိမှဖြစ်မယ်ဆိုသူစဉ်းစားတယ်နန်းတော်မှာပညာသိရမယ်ဘုရင်ရဲ့အမှုထမ်းလုပ်ဖို့ကပါရေးရှိလို့ဆိုဒါခုတ်လန်တို့လုပ်ပြီးတော့စစ်တတ်တဲ့ဝင်မလား
Bây giờ nè, đi ra xuyên, ở đây lâu đi lâu mà lý. Cô yên nó đã theo quên nó xin, đã khâu lần đâu, xin gì, miễn gì, ở lúc đã đi xí ra xí kê gà. Tô mô, bây giờ ngu, thông minh chạy chú ý rè, chạy biểu là. Chào yên yên rè, quên mà là nè, nà nó mà, mù thà mẹ lâu đi à xí rè. Ở đây lúc tu gấu nè mà, xin ra lại đè khá chá rò. Taro lần đầu cai mi đó, tụi mày ngủ tập phu phía phu rồi, tụi sẽ đi vào mặt đất lâu chưa, lâu chưa nào, tụi sẽ ra đây thế mày. Sếp gì nhà ở đây hả? Vì sao tụi bạn biết đã bao biển cả mà, sếp gì nhà ở đây cả biết đã này lâu ở đây lâu phía đây, ở đó đi lâu cả, bao biển đó cao này, ngã sếp gì nhà thế mày, xong xả lại. Bên nhà thì mấy số đó tu à, phải tu bằng biểu, thấy thấy thấy, anh ấy thua to lại đó, vậy lý là giàu là vì số lý, tu năn nó anh ấy béo to lại đó, phải béo to rồi số, anh ấy khé cả, tất cả tỷ là số biểu gì đấy, khu khí béo mà số nó, Pakistan đi à mà gì đấy biểu, tu à India anh ấy bị ở Pakistan mấy cái thua to, khu khí mi bộ nè số. Ở đây trái cái tụ mà tòa bì rồi, thì ta bà mau khá lâu khó rồi. Ở dâm nhân nà gà, phê gà là là, cháu bà rì gù. Bên nhà miếu dung tìm bì rồi, xe á dì thang chinh gà đê. Chinh gà bì rồi khá bà tụ à, thăm mà đi hoa tì gà nè nè tụ chinh gà. Thăm mà đi hoa tì gà xoá bà rộng xe. Xe á gà bà bì vù, xe á yà vô chì vô ngay đông mà. Đó. Xe á yà vui yà vui xa rì lâu đi. Bất xa bí tình nè kà lì rì à xe á vui yà vui xa lâu xe ám lâu. Tô á rì khí kà thông ra xì rì. Bất xa bí tình mẹ xuê. Cô bí nhá vẹ tình mà. Tô á rà mò vú xe á yì xì chân gà bí rò. Tô khai nè vui yà vui xa rì gò lông lò bà mê. Tô mà ngùi chì tình nà mà bà vú. Rò xe á lè rà khuẩn bí rà bí rò. Tô bí nhá tình bí lè rà. Sĩ gà sĩ bí nhá tình đề xô ra. Hà bê mê rì xên khí cục nó. Tí bí nì nè, tí bí nì à trượt đề. Tí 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 ư tí phú rì nè, xô gà ư khú xá rè khí cục ả rì khí cục. Rò, bú tí nì xô rè, bí nhá yá cục phá chì lạy bè xô rò xì. Tà mái nhó ngù bián chì rè khá mà. Bà thơ mà, xa xu nị, thu tí à yá xu nị. Phụ đề nị yê, bí nhá yá yê, bà thơ mà yá xu nị. Bà thơ mà yá xu nị, nè mà lưu đi gà, bè tí gà xa gào nè, bè bè ngá xa gào nè, bè hà gà xa gào nè, bè hà mà xa gào mù, ế lọ phải tí đi. Bà thơ mà yá xu nị. Thu tí à yá xu yáu đè khá chá đó, trú đè là rè. Bè bình bè yê gà, bè yô gà ô bèo xì đè xoá bà tí là rè. Sa gao ma sa gao di ra patama se. Now, pa yoga o kulu ya re. Pa yoga o piao se nai ne sa tu diya se. Kani ki puta di ja ro era di ma ka ro. No? Di bin ne patel la re ka ati si. Padu sai de padu piyo re. Padu ka gwe re. Di ti bin niya padu pao de sura ka sa ati si li la ro. Puta di ya di ni ki ma ro che piyan zung piya toa re. Rồi dù các khí đông à, con à, phê đi bê, yếp phê, mẹ gà xế bê quên nè, phê hà gà gù nè nè, phê hà gà xây phía đế xóa rì gù. Khoa chá tì nè nè, xin, yếu gà gù tà rè, xin, đá dù các rù bê nhá tì nè, chênh bè ngà, ế rà lau phà tì nè. Ế lau tì nè. Nào xong dù bê nhá tì nè đá, con nè nè lọ thì ông, chá tòa rè. Rập dinh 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 Khi trần xa nà bà mô tà đi. Tìm ý thang lè bè rô mà mì ổng lâu thả.
Ada lulus ada, kena ni lau si dia, di bina lama sana ubi ni. Siapa si dia mele? Si bina lama sana ubi, tu dia nala kena ni si dia. Suruh siapa dia? Si bina ye so, mele bina belau dah dah si bilai susu. Sama esedet bapa, kukelu, om bapa ni piara ram hafu. Saya ada yang ni tercampur ada. Tuah hari tayu sana ada masih ada tipe miusu. Eri tipe ni, tapi mana macam ni kunci. Atau mahu ni apa yang dua juga. Tipe yang ada sedo no miabu lagi apa tipe. Eri lu apa yang dua ngasih juga lu. Tayu ni tercampur baby lu sama apa sih kain lada, no? Aduh keka. No, ni patsora. Tapi usaha nalu sura, kuki tu biar semai. Semai adua masih de. Biar ni, tapi ni aku kau lay biro tu Susan. Susan ni kat tu tirari, jadi di benga bahdo mene, kau ka baluare, puinga baluare, dia balu, mika baluame, kundi. Mati de benda bermamsiu. A kundi biro, saya jisi pianare, saya. Tapi ni kaum jono di lagi bi, sebab mana bi, madu gay bu, dah sampai awam tu abis tu. Saya era zaman pianas, piso mi, piannya piano, piano lada. Si kau nenek lebi lada, tu kaya benda mah weh ni, tengah tuan ni biro, rasa jodoh yang piama masa kiri weh. Cikau, nenek lihat pelai dah. Erat lama tu, ada yang ni efek tu, di cikau agak kau doa bi. Hobi yang dek aja lama sahaja masih ada tu balau tu. Siku ya orang ait mah. Er lama siku tu arah bi. Di dunia tu, teman opsi tu arah suatu no. Sekarang yang ibu kau ni apa? Siapa kau cakap orang? Apa nama kau? Teman opsi tu. Hoi, awak dek kacau. Pemimpin darah minyak ya yoga, kuya, bersama. Kula dek, pemimpin darah minyak. Tu, sebuah aga pire, sebuah biro tua, mayu, mayu dek kacau. Ini ya tu ya temaroh ya rupi cahaya tu. Eran ni tua, pihen temaroh setara. Nau penjara, piau le sekupire, tangare le sekupire. Enam mata cuan ni, temaroh itu pisau lembu. Dataroh siwa kau tu terlalu he, no? Tu jauh biar macam solusi, tiada mian lembu, no? Siwa kau tu sangat dahsyat. Aku hari tu luthara, nyasa biar luthara dia uye ni ya. Baru dia uye aku pihak luron tu so. Nyasa biar macam mana macam dekah, we lu untuk yang tuan, dia we de. Wiran ni, nyasa biar mian ni ni, nyasa biar aku biasa kuda lu, luai orang lu so bi tu dia, uyang aku luar lagi. Enam ni, zaman yang kah nyasa biar wilu orang dia amat doa bi ni, tisu berkaya dia uyang ni mana ni. Di kai mah, kulu terus mula bi ni jima, siapa tahun ni yang ngasai ni, aduh dekwa, siwa kaya dia uyang ni mana tahun ni de. Aku lu, terus awal lagi ni ni akadem ni aje mau. Ayo, di cengu kaman jimat solusi. Pemita ramen nanti aduara. Nyesap ya, tak konsen, cawsen jauh, konsen bawa jimat pade. Siwak di asada dan nanti dia aga. Pihak ini wah, misalnya seni so, pihak itu konsen ni mana tuah? Pemidara, ya, pemidara itu nanti abiro, pihin laut tuah. Kalau pihak itu konsen ni mana tu, nanti dia lebih orang. Eri nampai mah sih pade. Eri mah tuku. Zaman itu aku perlu korong so, rasa bagero asal datang tu, wujud hipotol.
Mấy cái đánh ngủ số ra đấy. Quý đi khi mi bia vậy ta rồi phải để sát đất ta luôn, sát đất ta miên luôn. Ấy sát đất ta miên hả? Có mu đi à, sát du mà tin đi à, bông na ya, bông na ma ya, rát đi à. Có mu đi sao? Chả bán đi quên đi đấy chứ? Chả bán đi quên đi là, chả đi quên đi là. Sát du mà tin đi à, sao mu đi là bị là đi nè, mu đi là công sống đó vậy. No, thì từ giờ muốn làm gì mà mua gì công số na, cho anh ấy nói cho mà bỏ, tại mẹ mua gì à cầu mi, sao muốn làm gì nè, nó sống đi về, ai đi mua lên là bị đoạt bị đó, mua gì công số đó đấy, từ giờ muốn làm gì nè, u bộ từ sáng ngày nè mà đấy, có người nhà bị hoại đi rồi. Yêu này bí bí hoa trốn đẹp này đấy. Là mê nhị tá này đấy. Nê mà. Ê mê bí hoa kê. Thì lá tá sau mê cô trọc bí rô. Mà bao chá nhạc bí rô thái này đấy. Nhà nhị là khám bọt nó. Ê mê bí hoa rô. Mà đi khó thá bí rô. Sáng gá sư bí bí hoa chá rô. Ở đây mà thay cái đó, tôi bảo luôn là vì nè, ở khu lụa nhà gì mà bà biết luôn, mà đi nè nhà gì mà nè ra rồi nó xong, tôi bảo yoga là khu chết đó, phải biết đó là mê ngủ, trong tuyến trên trà tu phê của ta đệ, biết được cái đó cả, chú luôn bị đến nào vậy mà, tôi bảo nhà, ai bị số rồi chứ, ai mà số rồi mẹ mẹ đấy. Tu lần này nè, quan thu khả ở đâu khả ra đấy cả. Tu ở lâm sàng bi rồi, ở bi rồi nô là. Phải nói chuyện về tu ở bi rồi, ấy giờ nó bi à sau này anh đi bi rồi. Xem mấy nhị xem mấy nhị bám chết đã rồi không sao. Ai lưu gì về tu lần làm bi rồi đi ra. Xây được ra yoga để phải công phu đó mà, nó phi tất thà ra cho mình. Ai lưu nhã nhã mà em mới biểu ra yoga phi. Ở lưu yoga phiên đề thị trẻ cháu. Nhà ổ ế, mấy ế chừng, mấy ế chừng ổn lưu. Nhà mà sĩ huy lưu bí rô thai bí rô sạc áp yô ra. Ở lưu lạ bí nê chì mà, ạ khu lưu thai bí rô sạc áp yô nê chạp trẻ khát mà. Tu gong nê mà, đáy ế bí ế kê sá ổ. Mà xuê nê ưu. Có người ăn lá giá cổ chi bí rô bá bí rô sơ. Remedia và đá bó đó thì nà ra đi. Tên này kết sinh nè nhà gì hả? Bá giá lại thả. Có người ăn lá giá cổ chi bí rô. Tên này kết sinh nè đi nhà hả? Bá giá lại thả. Lá bá lại thả. Chi bí rô lại thả. Bá đá đi cá và đá bó đó thì nà ra đi. Biết kết sinh nè. Nhà gì hả? Sách chú nữ gì hả? Có lại thả. Lấy khi nhà vật đá bỏ đó thì nà ra đi. Thì lô nhà miêu hả? Đã ghê cô mất đánh trên đá vậy. Thầy để nhà gì vậy? Số bí rõ. Nhà dễ tài á mũ điều tu bió là. Tài yếp bí ế sẽ gặp bió là. Nhà tài á lại thả lô sử ra đi bió là. Bió bí rõ tu bà bió rõ sao. Thì lô tài á lạp bà rè nhà mà. Phê tu rô xin tu rô miạc. Ở đây khi gà rô tâm nạ, phía mạ nạ lô khó rê. Kỳ lì tà nhìn ôn chín nì rê tâm nạ. Kỳ lì tà rì ô tôn lăng phê xa vi rô nì rê phía mạ nạ. Tâm nạ phía mạ nạ. Phê tâm nạ phía mạ nạ rì xì tòa yà yên kòm lê. Phê tu xì tòa tè yà nà yà yên kòm lê. Thế kê rô tu tòa chân nà, phía xì tòa chân nà. Tu tò. Sao đó tí vật này bóng bí rô. Nhà sao bây giờ chỉ nhu lý ra rồi tu phê hồ tát đế. Phía xì nà vẹn đế rà. Tu phê hồ năng chá vi tu tát khai rế. Thì biến phù chí chọn tu bánh tòa yếu. Cháu nì. Sẽ thêm mà tu bánh tạp chết. Nó. Tí vật này lúc tâm nhà rì tu á bí rì. Nà là kì rì sinh nhị lọt thả rù. Phía tạp phù lý tâm á rì lọt thả rù. Tức bắt tên nì rì. Tu áp bê áp nhau lô khe ra, á lô. Thì bà ra cô áp bê, thì bà ra khánh thị nhà tu lại lô đây.
พระองค์ทุกข์မျိုးမျိုးပြီးတဲ့အတွက်သူပါနေတယ်အဲ့တော့ဒီအချိန်ကျတော့သူဘာလို့ဒီစိတ်ဖြစ်တုံးဆိုအဲ့ဒီအချိန်မှာဒေဝရကမြတ်စွာဘုရားကိုပြင်မာပြီးတော့မကြမ်းမမှာဖြစ်ပြီးစေတော်เจ้าမှာမြည်မြို့သွားတယ်အဲ့ဒီမှာသူပို့ပြီးတော့ထိတ်လန့်တုံးလို့သွားတယ်ဒီခါတော့ငါလှည့်ဖြစ်ပြီးတင်တယ်အဲ့မှာပို့အိမ်မပြောဖြစ်စိတ်တစားရောဂါပေါ့နော် ဆိတ်ဖြစ်စီတဲ့ယောဂဖြစ်တယ်။မြတ်စွာဘုရားအပေါ်မှာသူကစိတ်ဝင်စားနေတယ်။သူ့ဖေတော်ကလည်းကိုယ်ဝယ်စိတ်ကခဲတယ်။ဒါပေမဲ့ဘုရားစီသူမသွားရဲဘူး။မသွားရဲလို့စကားတွေတွေ့ဝိုက်ပြီးတော့ပြောတယ်သူစီသွားရင်ကောင်းမလဲ။ချန်ပေးကြပါအောင်ဆိုတဲ့ထိပ်ပဲပေါ့နော်။အဲ့ဒီတော့အမတ်တွေက အဲ့ဒီခေတ်ကဘာသာတရားကိုယ်ွယ်တဲ့ဆရာထင်ရှားတဲ့ဘာသာကြီးက6ခုရှိတယ်။မြတ်စွာဘုရားပါဆိုရင်9ခုပေါ့နော်။ဘာသာတရားခိုင်းဆရာကြီးတွေဟိုကိုယ်ွယ်ရတဲ့ဘာသာကြီးဟောပြောနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာ9ခုရှိတယ်။မြတ်စွာဘုရားအပြင်6ခုရှိတယ်။အဲ့ဒီထဲမှာအမတ်တရားအမျိုးမျိုးပါတယ်ပေါ့။ကိုယ်ဘာသာကိုယ်ွယ်ကြတယ်။ အဲ့တော့နှုတ်သက်အားသက်နဲ့ပထမဆုံးထပြီးတော့ဥရဏကတ္တဘာကိုကိုးွယ်တဲ့အမကထာလျှောက်တယ်။ရှင်မင်းကြီးတဲ့ခုချိန်မှာရှင်မင်းကြီးဆန္ဒရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပုရဏကတ္တဘာဆရာကြီးစီသွားပါလား။အဲ့ဒါဆိုရင်ရှင်မင်းကြီးဟာစိတ်ကြည်နူးမှုရပါလိမ့်မယ်။သူကြံပေးတယ်။ တော်တော်ဘုရင်ကြီးကအင်မလို့အင်မလို့ငြိမ်းနေလိုက်တော့ဆက်မပြောရဲတော့ဘူးသူနောက်တစ်ယောက်ကထားတယ်ရှင်မင်းကြီးတဲ့မက္ခဏီကောသလာစီသွားစီကပါလာရှင်မင်းကြီးစိတ်တည်းကြည်နူးလာမှာပါမက္ခဏီကောသလာဟာနာမည်ကြီးပါတယ်နော်အရွယ်လဲရောက်နေပါပြီနောက်လိုက်နောက်ပါတယ်လေလွန်များတယ်သူရဲ့ဘာသာတရားလည်းအမတမတေးစားဝဲကောင်းပါတယ်နဲ့ဆိုပြီးအဲ့တော့လေ ဇာတတကငြိမ်းနေပြန်နောက်တစ်ခါအစိတကိတကမလာကိုကိုးွယ်တဲ့အမတ်ကလည်းခုလိုပဲအစိတကိတကမလာထံသွားဖို့တိုက်တွန်းတယ်မင်းကြီးကမလှုပ်ဘူးနောက်တစ်ယောက်ကထပြီးတော့ပကုဒကိစ္ဆာယနဆရာကြီးစီသွားပါလားဆိုတော့မင်းကြီးကမလှုပ်ဘူးနောက်ထပ်ဒီတင်ဆရာပေလထပုဒ္ဒါဆိုတာရှင်သာရိပုတ္တရာတို့ရဲ့အလောင်း ဥပဒေတာတို့ရဲ့ဆရာဖြစ်ခဲ့ပဲဘူးတဲ့ပြပိုက်တင်ဆရာဘိလထဗုဒ္ဓစီသွားပါလားအဲ့သွားလို့ရှင်စိတ်ကြည်နှုမှုရမှာပါရှင်မင်းကြီးစိတ်ချမ်းသာရမှာပါလို့ပြောတယ်။ဘင်းကြီးကမလှုပ်ဘူးအဲ့ဒါနဲ့နိဂဏဏတဗုဒ္ဓခနေချင်းလို့ခေါ်တဲ့ချင်းဖရာလို့ခေါ်တဲ့နိဂဏဏတဗုဒ္ဓစီသွားပါလို့နောက်တစ်ယောက်ကတိုက်တွန်းများတယ်။အဲ့တော့ဘင်းကြီးက အမပြန်ပြောင်းငြိမ်းငြိမ်းနေတော့ဆက်လျှောက်ကြတော့အဲ့တော့တခြားဘာသာတွေအားလုံးကကုံသွားပြီဘသူကမှမလှုပ်ဘူးအဲ့ဒီထက်ပဲဘုရားကိုကြည်ညိုကိုးွယ်တဲ့ဆရာကြီးစီဘုရားကလည်းပါတယ်ထင်တယ်ဒါပေမဲ့သူကငြိမ်းနေပါမပြောငြိမ်းနေတာအမားတော့ဘယင်ကသူ့ကိုပြောစေချင်တာပေါ့ဘာလို့လို့ဆိုဘုရားကသူ့ဥယျာဉ်ထဲမှာသူ့ကျောင်းထဲမှာရှိတာသူစိတ်ထဲမှာတော့ ศิวกะบาลุบ่ပြောတာပါလေငြိမ်းနေတာတော့ศิวกะကိုစကားပြောစေချင်တာจันทร์ฤาကသူကအကြောင်းသိပြီးသားဆိုတော့မကြိုက်ဘူးသူမှာသူသွားจันทร์ဖះရှိသွားจันทร์သူတော့မသွားရဲဘူးအဲ့တော့ဖះရှိခေါ်မဲ့ပို့မဲ့သူကတယောက်တည်းပဲရှိတယ်ศิวกะပဲရှိတယ်ဖះကိုစိတ်ကုပေးတာကိုသူကတမားတော်ကြီးဖះနဲ့လည်းရင်းနှီးတယ်ပေါ့အဲ့တော့ အဲ့ကြတော့ศิวกะကငြိမ်းနေတဲ့အခါကျတော့အာမလောက်အာမရဖြစ်ပြီးဘယင်ကိုယ်တိုင်ကတွန်ပန်းတာတမ္မศิวกะဂိမ့်တုံနေငငယ်တော့ကသူတို့အတူတူဆော့ပဲဖြစ်လိမ့်မယ်ศิวกะကလည်းနန်းတော်မှာကြီးတာအဲ့တော့သူ့ရဲ့အကိုကအဘယမင်းသားသို့တော့အဖေတို့အမေခွဲပေါ့အဇာတတ္တုအဇာတတ္တကမိဖုရားခေါင်ကြီးကပွေးတာဒါပေမဲ့အဘယမင်းသားကြီးပုံရတယ် နော်ဘုရားမင်းသားအကြီးတယ်ဘယင်းနေမှာ
tari nhà tòa xí đó là phê du mê quê đi sư rõ bí bí án công nhí á mùi đế tá gà tà lên nán yá rè chán nè đu rè nám yá vì yá mê nà gà nám yá vú ngay về đế sá đế tá gà vè nán yá rè bí án bế đi mẹ xí mà bó tu á rò nán lù yú lại đế tà bó phía tòa ấy rò xí vô gà gà nán nó mà chí rè bó gô sư rõ trong bà nà tà mà xí vô gà kênh tàu nì rè hết tăng nghe chứ chưa cả mấy bà lâu nhảy nè ra rồi, biểu gì chứ na tu, bà lâu nhảy nè ra rồi xong rồi, ai đi chơi mà, siêu cả khuyên ye ya bi rồi, ta sao đấy, xem mấy gì đấy, chân nó cố quậy đấy, phô ra miếng xóa phía ha, chân nó vậy thế, vậy này mà tăng à bao, tôi sau này ngã rồi này, tiền đâu này siêu đấy, ai đi phô ra ha. Em đã mà, ô, trên trên chỗ có ăn thô mù rồi này biết rồi này, ở trên đây khán này biết rồi này, mang cái này ra ngoài đó biểu số ra để lọ cả trong con ông đi tìm chết đấy, số mà tao đến đây này mà rồi, ở chỗ mà gì, ô, tham nhiệt đấy, nãy lúc rồi sẽ học chết đấy, thế sau này vào đi bi rồi, phong cảnh chỉ mà rồi số này không đến đây này cho cha này làm sao bảo đấy, thay cho chúng nó cố quậy đấy, còn mà bảo ra gì cũng, chừng cái bà đấy, toa lại bà đấy, toa lâu xin xem mấy nhỉ ha, xem mấy nhỉ xây đã chín núi lao vào đây mày, ai cho mà tu sửa đó, nó, ở đó tu biểu gì chứ na biểu đó, chắc chắn mấy tu à mấy nọ, à mấy cha lại đấy, ê, tăng cái chuyện gì cả, đa số lâu xin, xin đi nè toa yao, xin đi nè biến lại lâu số. Bảo lúc miền này mới đoán rồi sao, nhà số ra thấy xây nhà đất, xây ngã chín lầu này đi, miền số ra sụp đấy, rồi xây ngã chín tầng lầu này, xây này đoán mày, xây đã chín này đoán mày bao, nhà ý chơi à mà số rồi, miêu biến chơi đấy sao, anh ấy xí đấy đi, đâu mà xây nhà này này đoán à ông, biểu lại đây cả mà, xây gì cũng cả cả lâu nhiều nhiều, thu xí ra lại được đó. Miêu tôi bị ngã ya, xem mà yên là ngã ya. Chắc chắn, à mấy thâu biển bị rồi, chắc chắn biển khai này. Biển khai bị rồi, miêu tôi bị gì cũ, sinh vô sung vô sinh khai bị rồi. Thì, sinh ra à tuyền yêu sẽ bị rồi, bị nhân yêu quan chán nhàn thà rồi. Sinh ra chỉ nên chán nhàn bị rồi, bị nhân yêu sinh vô quan nhàn bị thà rồi. Ở đó, quan nhàn này sinh gì tôi nghe con này, miêu tôi bị gì chứ vậy? Miêu tư bi đi chứ sao anh ấy cái này bỏ biến gì? Nãy nói đấy à, miêu tư bi đi về chết chứ, sư phụ sống vô khai bi đó xin. Ở đây ở quê anh đi bi đó, nhà này làm biến đâu, biến gì xí mà giàu ông tôi xí mà lại đó. Sinh ra này xí mà thấy biết à, thì chín lần sinh ra đây anh đi bi đó, làm này thà đi, nhà đi này, bi đục đi này, lâu lâu bi đó, miêu đó à chết đi, khi nào đuôi mà tôi xí mà lại đó. Ở đó, thì tôi sẽ muốn làm gì đi về. Ở lúc xí mà bí rẻ khả mà, xí mê nhì, xí nhìn đi biến xin bí bà bí, xí mê nhì, cho rõ mù mẹ chênh xí mê nhì cổ rãnh tí bà rẻ. Đã tự rủ khai cả biểu yêu thông nạp đấy. Tòa bà lúc mà biểu, á lâu xin thêm chế bà bí, đã bài biểu rẻ, tu tu bò chá, tu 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 lâu chênh lâu mà lâu chênh đi. Tu bài biểu á rẻ, yát tà rả nì kà là mình nhật đi. Thế mình nhìn tòa em ấy chênh, thế mình nhìn tí bà rẻ về thì đủ bè bèo lại thế. Ở đó bình, ở bình lưu ông bèo rạch đá. Ở đó nè, ở sáng đó ta mình nhìn hả? Mì trúc đi, mì xú đi, thì cánh sông thả rẻ, chán nhàn đi nè. Sinh dì tui ai gom chết đẻ, miêu tùm ý đi, ngá yá. Chán bí rõ miêu rõ á đi, chí chê rẻ khán á yí nè trọt thả. Sì vãng áyá tế ưu yên ưu tòa rá, ả rá tì lạp yí nè nhạc vầy. Ả rì miêu đá gá phuên bí rõ trọt tòa vầy. Ả rì lù trọt tòa rõ miêu bíyên yáu đẹ khá, sì vãng á tế ưu yên nì nà yáu tòa rá. Nhá khá sò rõ, em đá mạ lê tế xây nì rì. Sì vừa cái gì xin mang cho cháu, đi ra mua thà đi, phải đi bao, nhìn nhìn tất cả cái đó ra,
Sinh ở đây chỉ lâu nọ, sinh ở chỉ đàn này là bây giờ. Alo à, có nhau sao tòa giá ra sổ, nhìn thế. Nhìn thế là đây cả. Sì bà gà dì ở đây, ủy nà giáo đồ. Giờ đó ta mình nhìn, để mà ở đuôi đó khu quen là đây. Ở đuôi đó khu quen là đây. Tôi biểu rõ, ta ngà thao nè, ta thao, nây à ngà dê xì rồi tôi biểu rồi. Phát thân mà lại bây giờ, ủy nhìn thức khu luôn, nà nà giáo đó khá, nhìn nà, ách chá thân chá lao. Nhà, đây xì, phát thân mà bây giờ. Mì rì lê bà mẹ áo, nhìn đây xì nì rè khá. Sao đó ta lặn đó. Tôi sẽ để mà tăng nhà quên đó. Ngà rò, sì vật gà lẹ ra vì rò. Ngà rò phá nó mẹ thịnh nè, sẽ để mà đọc cho ta. Đã cháu sẽ quên nà, cô sẽ bà lâu nà bó nó. Sẽ bà lâu nà phía tòa rè. Phía tòa vì rò. Nà nà mà tu nà lìa nì cắp bì rò lại là rè. Sì vật gà gò bèo rè. Kì sì mạng tà mà sì vật gà nà vô nè dê thị. Tại nghe chiến sĩ của các mình ngã hút lê giá ra rồi mà hô bảo vùng nó. Mình ngồi ngã hút lê giá ra mà hô bảo là. Tôi là tôi hút lê giá vì khó là rồi lúc thế này. Tôi thì ở ưu yên này mà có nà sít đá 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 thá vì rồi tôi thao nhau xem vì rồi phán lấy mà nó. Tôi sẽ thấy mà ở đuôi nè chè tỏa ra bó. Ở đây mà mình ngã hút lê giá hút mà này là ngã hút lê giá ra mà hô bảo là. Ngā gu yandūrī yē lēkū mīmā āfū mōlā. Mīm bjōrō tā ngā vāng tātāng. Nīyā ngā zē shīrē lū bjōrē. Sākā bjōtān lēmā jāvū. Chītān lēmā jāvū. Chāngsūtān lēmā jāvū. Pādāmā mā jāvū. Tīk sē nīk dēnī. Ērō. Mī ngā gu lēsārā mōhūpū lālū. Chau chau nē. Tau nū nē bjōrā. Tūrū lē tēyā mā rā chau thā bō. No. Ấy rồi, Sư Vật Gà Áp Bí Rì, Má Bà Yí Maharaja, Má Bà Yí Maharaja, Sư Mì Nhi. Rồi, ý nghĩa này ngàn trông ra mà, cái này là về Maharaja lâu khó ra về. Maharaja. Mà cháu bà nè, nà đàng huyền xế mì, tế mì nhì gồm lè ra bà vù, phá yông tư sông nàm lâu bà vù, chẳng tư lè mạ áp bà vù, Sư Mì Nhi yê yê nà xì tòa bà. Hô nà, phá yá thái nì rè, Mandala Mala Sore, Sao Uji De Ma, Mi Chon Thara Dwe La. Ewa Phya, Angari Thai Nire Niya, Mi Lido Chon Thara Sire. Mi Mok Bya Bya Lido Khu Dwe Ni. Ero, Eri Ma Phya Sini Vare, Deme Nyi Ye Ye Dwa Ba. Sura Ma, Te Uye Na Ma Yau De Kha Ma, Thakawa Ma Adung Sini U, Thakye Biro, Giờ đó ta mình nè, cô yên đồ rì hà. Chị chinh, nhớ sợ bây giờ đến đâu nè, thì sao ưu dì bè cụ vệ, giao tòa chá rè bò. Trái sinh nhìn tòa giao tòa chá rè. Sao tòa rè khả mạ, nhớ sợ bây giờ gà, thì sao ưu dì trên mà, sao ưu lại ở ngoài dì sao thả rà bò, nó. Ở ngoài dì sợ rò, lại có mà trái bà rè. Ở dì trái ngủ, mì bì rò, nhớ sợ bây giờ, xí bè cụ miễn nà mù bì rò trái nè. Sẽ hắn đi gặp nào bài ngạc, nào chó ở đây quay bí đồ thái này chả. Bí lì ở trọng thả rồi. Bởi thứ hóa sẽ gặp bí đồ thái này chả rồi. Alo. Đấy sẽ nhìn thấy sao, cảm thả thái này thái này chả. Ở đây là giáo đệ khả chả rồi. Đi. Á bí bí đồ thái này ngủ, thả gá bảo thái, quên lại đi. Nhớ sao bí đồ thái này đi. Sẽ hắn ta ngã đi cũng nhẹ vì ế chạy quên lại đi. Quên tỏa vì rồi, miễn sọ bia hồ lê tùy đi, ta ngã đi hồ lê tùy đi. Á lông hà sạc á trực khó mà bà bia hồ bà nè. Ta ngã trực thao nhô hà, á tàn trí đi mà. Mà trời phụ sạc á bia hồ tàn trực khó mà bà tùy. Á lông hà cầm thang siêu nê chả ra, nó cầm thang thang nê chả ra. Ê rì lù trí sinh nhìn ta bì rồi. Đi lấy đề khả mà. Giờ đó ta mê xây đề mà bà lúc chết là rồi. Trí xây nhìn ta lưu xuyên, đuôi xây đà bèo nơi tòa rạc mạng này. Nghe nghe đúng không ạ? Phổ dị rồi xa cãi cháu mà. Đang ngay nhớ ta ế đề đi dạo là rồi.
mà đi à Russia cả là ai đó luôn Russia ai đấy đi vào là rồi đang ở đây cũng phụ trách nữa rồi đang ở đây sống xa này để chăm sóc đó tôi lại bây giờ rồi ấy rồi đang ở ở nơi đó xí ngã xe cho lão bảy xí bạn ấy sống xa nhau quên bây giờ tôi chỉ cho đấy không bởi vì mà sao các mày biểu vũ sống nằm bên cạnh anh lại mà chả vũ đây xây nhìn thấy đi ra đây chỉ vì ấy nãy giờ ai đấy là nhìn đó là rồi nhìn bây giờ chỉ nhìn ra bây giờ very peaceful được biểu ra đam mà mày nhà nhà phô mô nghe đúng không nó nhìn thấy đó là xin rồi thắc cú đó là tao bảo very peaceful được biểu ra ở đi cháu này giàu là lưu xin này đi đây mẹ ta khá là cả lưu đi ha tôi bảo là mình đuổi nhau để xây nhìn thấy này là chỉ lưu xin xây thêm mà chỉ nuôi mù ta khu khán giả đấy không nó rồi ở đâu khán giả đấy rồi đi sau đó ta mới học lại về phía nhà giàu đấy cả tăng ở đây nhìn thấy mù chỉ bị rồi tôi xây thêm mà bây giờ rồi sao à cô lo nhìn thấy mù mịu nè ngay ở đó rồi uri ở bên miền Nam nhà nhìn thấy những cao mà về tôi đã biết thế à đang chuẩn bị được biểu lại đó ngay ở đó thì cô lo nhà cô lo phong như gì nhìn như thế luôn đang ở đây nhìn như thế luôn ngay đó thì nhìn này cao mà về luôn ở đâu chắc là sẽ có mất chế gì sao đấy bà biết luôn tôi à tôi đã có khu lô nhà nhà xây trên nào rồi sao tôi còn đây mà đuổi xí đấy tôi còn đây mà đuổi xí đấy bà lô đuổi ra rồi sao tôi đã à tôi có mê lệ mày phải à nghe nghe xí đi đấy phố bê yếu đó đấy phố bê yếu đó đấy mê thế cả chả đó tôi đi lấy mày ra phố tôi à tập đi rồi tôi à nay u thà ra ô phi à mày sao rồi xí phụ tử bị đó tu nay u thà rồi sao? Ở đây phía cha lưu xin, chỉ cái lý là ngã lại tu tập bị đó nay u ai cũng có mà về rồi, đuổi về mà tới chào đấy. Cô lâu từ lâu lại lâu mà tới chào đấy. Ở đây cháu nói, tu à, thì hiện tại ngã đi nhìn thấy từ lâu, uri ở bên mình là nhìn thấy toàn cũng có mà về. Tại vì nào sống tới mấy nhau giờ rồi, sao đó ta cũng tất hợp với tu à? Đó. Sáng đó ta có bệnh mít ta ra hút ta đế, sáng đó ta có uri ạ bà ra hút ta đế. Ta khá uri ạ bà ra ta, uri ạ bà ra hút ta đế, ngá sẽ. A phê ta bị năn đế ta. Sáng là yếu cục chế tỏa. Nó ế lưu thị ông chế tỏa đấy. Ta mưu hòa cháu xe ở đó con, nó. Sáng là chế tỏa. Ế là chẳng muốn đồ tụ gà, u răng chú ra á đấy. Ta cái ra gà mà chả dễ thả đấy. Ở đó tôi à, phải nhớ cô lên, nó mới sẽ yêu. Tôi lâu thà rồi biết để truy mì nữa, tôi sẽ cảm sa yêu. Ở đây mà, nhớ sao bây giờ đang ăn trộm bò là đấy. Ở cái mà khó trộm mà ra ra cái trà bì mà. Cô chỉ khi mình nuôi được bốn cụ thằng, xem mình như sao yêu nữa là, nhớ sao bây giờ ở đây để mì đấy. Chỉ khi mình nuôi được bốn cụ thằng, sao yêu nữa là. Phải hát xa vì đó sẽ gặp biểu lại đó. Ở đây lưu biểu lại đề khá chả rộng mà tôi gọi. Bí yếu mì bán đi ủy yếu bà đô cú mà rộng rồi. Xem bí á, ủy yếu bà đô đẹp mê nà gồ. Tà rộng đi gồ tôi gọi mê đà mát chế bà đê đê. Thà chào mô, đi ủy yếu bà đẹp mê nà hà. Sẽ hát nàng à rì yên, nhìn tên mù mưu, nhìn tên yên kông mà bê lưu. Tuy mì nì đà bà phải hát lưu xa vì sẽ gặp biểu dễ đoán. Ấy mà, Ấy chả mà, tu hà, nhớ sợ bây giờ sẽ khổ bí rõ, lâu chí bí rõ, trên nhà mà thay lại đó, khổ nà nó mà đầy dàn đi đó. Nhà dù rẻ, Ấy chả mà, nhà dù bí rõ thay nè. À lông thay nhà rẻ, Ấy chả mà. Thay bí rõ, phải áo bà sao đơn sơ, bố sĩ ở mạng bản đi bà gạo đang kế sĩ đi hoa thị ta. Ta sĩ mì bà gạo và ổ gà tăng kỳ rõ đi bình nhận ta vui ác rõ nà. Ta lưu yên chế mù bè. Sư phía, bà ta nà phê vụ khuyên bí mẹ sổ yên. Tư vi rõ ta khu mê chì mạ đề. Khuyên đạo lại ta phía sư, mê chì mạ đề.
Sau đó miễn so bia, ta con em về miễn biểu đấy. Bốc xả mà ra ra hết thà khen đi. Y chạy thà mì bộ. Rồi phía đó, mì mì chân là mì lúc biểu lại thà. Xin thà đi bốc ra đó, ở đây đủ, ở phía mà bì vụ đấy. Bởi lúc bì rồi xuyên, bốc xả, tốt đồ hà xả này ta mà. Cái mì và lì, mì sẽ gà tì mà phía này mẹ, mẹ phía này mù sử ra tù biểu bà mẹ bộ. Nhà so bia đó, lúc biểu mù kê. Chạy ra mì, mì chân là mì, được biểu lại đề khả mà. Tù bà mì rồi xóa, ế ra lì về, thì cả rồi, nó. Tù bà mì ra, chê nhu biểu mà xuyên, khu khí bia rè, đập chê nhà xin đi xí giá rè, tù nán nô mà, mù thang ni rè bố gù rì hà. Đó, xóa rù, miên xí đạt đạt xí rè nù rè, chết xin xí đạt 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 bố gù rì, mù thang ni, mù thang gào ni, chê biểu tà mà rì, đi ban sen này làm gì này bố cụ đi, ấy đứa cái nào lâu để bố cụ đi, ấy đi bố cụ đi à, cô đáp gì nhà lại, tôi rồi cô cụ chăn áo đi này nhà đấy, đáp gì nhà ông, mì bì rồi, tôi mua cái nhà đấy, mì bà đi ô chui thàn này nè, mấy suy đi ô chui thàn này nè, cô tôi còn mua đi lâu này nhà đấy, rồi lỡ cái mà đáp gì nhà sen này, cô bì nhà ông, mì biểu bì rồi. Sau hôm nay, xem bây giờ hôm nay mà gạo, chú mùi xóa xóa thả này nhả đế đế. Ê rì ạ đáp bìa nhả xin đi hà. Tù rù yê ạ đáp bìa nhả yê lê tùy ạ chú gù khán giá yá đá lù. Xem bìa rù lù đô thuê bì rù. Đù bọng ngô khóa bì rù yê hán khán nhả. Ê rì yê hán khán nè bố gù yê. Xe hán xì gù bèo nhê yê lê tùy ạ chú bìa nảy mà đá rà. Đà mì rà thua. Ê rà gù tà mì nhả phá lạ lù khó rì. Tạm mì nhá sù ra tâm mẹ nạ yá hàm bó wá, yá hàm phí, phá lá sù ra chú chê dù. Phá mạ sá gá nè bí yá mẹ, phô nhí vô tà bá chú xí lé. Khó nà đáp dì nhá tâm mẹ rìa, tì ngùi chê tà nà yá rè, kú đáp dì nhá ôm mì bí rô. Phô nhí vô tà bá lô chú yá lé, tà tì chân hà tù. Phô nhí vô tà bá tù. Tù sê tè mẹ, phô nhí vô tà bá chú xí lé lô tù mẹ tì vù. Quý mà mẹ ạ, nó. Ấy là biểu biểu là bỏ nó. Lúc anh xa tạo ra mà mẫu ra, phô nhu vô ra. Ấy là, phá chú ý ạ rồi. Đến truy bố hoa mà chú ý ạ rồi. Nhà tôi áp dụng trên là phô nhu vô ra. Nào mô hoa chá rồi, nà bí yếu phô vô để lưu trên nhà. Nào mô hoa truyền lâu để lưu trên nhà. Phá mà bí lê lưu trên nhà ra vậy lý. Cứ tôi có một lưu ra đây, nào mô hoa dưới trên đi. Rồi phô nhu vô ra là nào mô hoa lưu trên nhà. Ấy là, ở đây chúng tôi mới đấy, phô nhi vô thà ha đi qua mà ha ya để xơ ra, để tụi ya xin này nè, chú chế du xem ya biểu này mà đó là, thì mấy con mới lại đó, nhớ sao bây giờ mấy con ở đâu mà phiêu, phải lâu đâu mà phiêu đúng không? Ấy thế mà, ấy đi thế mà, lưu bóng sông bả là, phá đá bóng sông bả đấy, phá đá bóng sông bà lại để khả mà nhớ sao bây giờ cái vị đám bị rồi xì lại lưu xì ô tụ lưu yên sẽ gặp nhau mà không nhớ sao bây giờ bây giờ mà áo lông ngủ cái khác bị rồi bây giờ nhiều bây giờ mới đấy thì mấy con ngủ đấy cha ta mà nào bây giờ mà nào đấy mấy cô bố đấy sao mà mít lá mấy phụ đó lá luôn mấy lại đó rồi sao bây bí bu yên biểu mà là đó sao? Xem bây giờ đấy, từ lúc lúc xí cái đấy sao? Thế mình đi biểu này là đó sao? Xem mình từ bây giờ hả đấy, biểu bu vô mà lấy vào vô đấy. À, cụ miễn sao bây giờ xí mà, từ lúc bố cụ miễn thay xí mà, từ bây giờ biểu bu vô mà lấy vào vô. Bí bu bà đấy, đi mấy con ở trên cha nhà, tao mà nạp cho mà nạp đấy xí đấy, bí bu bà đấy. Xem bây giờ cụ sao thay vô vô mà lấy vào vô đó sao? Ta xem biểu ra màu. Sau đó, con nàng ạ, bán đi ạ, lãnh nhọn thả rẻ, bú ra nàng ạ, tôi bảo xí, xào phú rẻ, nó mê con mê vũ rẻ. Bú ra nàng ạ, tôi bảo xí, tôi bí rộ, mê con mê rộ, bà bèo rộ, tôi bảo tu bó lạ xí, tu quả rạ, tu đi á bè khó lại thả. Hoa tí chân nàng ạ, yá hán vô thả, bà chú yá lẻ, sọ tí chân. Ấn là ta khu mạng mạp xíu. Mạp xí vẻ nè, hô, tu phí lại thả, tu yé sạc á rì, tu yé yú quả rạ, bà phí rộ. Tụi gặp, sao đó ta gặp, mà chạy khéo,
mình nhảy cái u tu mấy con gì phi mấy cái u con nó thôi được vậy mấy cái đi con ta là gì à lấy phi mấy cái u tu vào ra về tu khó lại đấy sĩ đa kí ta cảm là nó tên sẽ bị là thà bị bồ đà bồ cú đa cái sai na ni cả na na đa bồ đà rồi tu rồi vậy để ra u về tu khó lại đấy tu mấy cái phi u mà phi u đấy à ai đó nè ở xa đó ta thì mấy con u mấy ra phát ra sẽ khai sẽ gì đều mê cái đó sâu nề bi, em nói từ lúc chi để sẽ gả đi cô, mà chi nó bị mà đâu, càng quay chuyện sâu xa gì biết đến nhưng mà biểu về này, ý sự gì tháp chẳng là cái đấy, hả, ấy đó ý sự gì tháp chẳng là cái đấy, tu mê con gì phiêu mê ya cái, tu chạy để mê phiêu mê ya cái, em nói mê ya cái gì để cho ông, tôi sau đây. Thì bây giờ cả, xem bố ạ, lấy đôi giày để chiếu của mi ra đấy, từ đó cả từ đó vậy, tay giày của mẹ phì đấy, ấy rồi, thì bây giờ xây thế mà, ngã lu phi nhân đâu cả, cố tránh bị mà nề đấy, tao bảo na bây giờ na bốc gù đi gù, lâu lâu bây giờ biết tiền sâu cha nhà mình đấy, mà sâu cha này mù bỏ, mà lâu này mù, bà ta yêu tụi mà so cá chứ mù bỏ nó. Bị mà bị u bỏ, bị mà bị lu u bỏ. Ta cho mồ nó tu lu biểu ra sẽ gào lên lên mà khám u, mà căng lên mà căng quẹt u, chạy lên mà chạy u, mình nít tay khép u. Ta cho mồ thâu khăn nhé, căng quẹt chém mà lâu phen nè, thì đau xấu mà chạy phu sửa ra sẽ gào đầu mà biểu về nè, tu lu sẽ gào ra sẽ gào u mà phe, thay nhà này tháp nhà nghe đấy, ấy đó. Tôi biểu ra rằng là ông mà mình thảo về nên tháp chẳng nghe đấy. Ồ, tôi đi mấy cũng mấy chuyện này là trả lời, mấy là mấy cái đấy bộ. Ở đây tôi tháp chẳng là cái bà đấy đấy, khu lấy về, nhớ sợ giáo đi mấy cũng mấy bà đấy đấy. Lúc đó mà đáp chuyện nhà xin đi ha, tôi nói vậy đáp chuyện nhà, cô mi biểu bi đó, sau này biết rồi nhà đấy, mi phi đi u chui thằng này nhà đấy. Ta đối với bị đa số đi u chui thằng này nhà đấy, tôi chui chế số đi ác sĩ già đấy bọn nó. Ở đó lù, ta đó là bọn quen biết rồi, à khu lù, xem hàng một quả cú béo nà ha, lấy đuôi nhà này nè chú, béo lù nhà mà là lù số, nhớ sao bây giờ chỉ đi, tất cả Maharaja, béo lù nhà mà đấy đấy. Thế nà hi Maharaja, thế nhì vui thả bà đi bầu sây thả mì, yá thả đi khá mì yá, thả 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 mì yá kì rì yá. So mẹ sò bìa tư gù sạc á chì lại đi. Thả sò yên, tư mì nhì gù bè bè mì mè rì, cháy tư rù bì bà rì. Tư mì nhì mà, ạ mù đáng gong đè áo xì rì, sù á dù rì. Ả rì ạ mù đáng gong ạ, tà nì chà rò sên á rì rì. Ê, đó cả gì hả sáng chạy lại đó, căn đi áo sơ ra lên sáng chạy lại đó, giờ đó ta bây giờ như là làm đủ về ngã lên đủ về, thay về giờ đó ta bây giờ cho nó đi, chuyện năn đó nè, chạy anh đi nè, xây nè đi à đấy, ngã cho nó, tu về vô chỗ người để biểu biểu đó, ngã cho nó xây nè mà đi à, ngã lên tu lu lu chân tu vậy đó nè, tu cho nó xây nè đi biểu ngã rồi lâu đi upe mau lâu à đấy. Tụi trẻ ngã miếng lụp bì nè, lụp chân tụi bà lìa ta nè, ở đó lỗ gà mà cái nhà mà tụi ra bà la, thì qua mà sao đó ta luôn nề nài bộ trẻ, cứ tụi con mồi đi, thì tụi lu, cứ tụi con mồi đi, ngã lên lỗ tiền nè bố, à qua ngã đó à cái nhà qua rồi ngã ngã tụi con đã, tụi ở đó ngã hết sinh ra kiếm tiền đi đấy, số bì rồi, ở đây lụp hà đấy. Nó bây giờ đó, sao đó ta mình nhìn này lưu quá mà sinh này nó, ta đó là vòng quên bị giang khăn lại đấy. Xem xe tỏa rồi, xem xe bí rõ giang hẳn chân sở này của tu chân này. Ta đó là vòng mà biểu bí rõ nì rẻ khả mà, xin mê nhì của lá bí rõ tình bộ lì mê rẻ, xin mê nhì ở vốn đàn đề áo hạ phô dư của tỏa rồi. Tốt đó phô dư chân này chân bí tu có ngó mộng mộng nì nì rẻ, xô yên. Xem như người lao bì đó, ở đâu ta nói chuyện nói gì, đi lu biếng bì đó,
xem mình gì à? Ngay ở chỗ người thì mình biến lâu cái, là ngay ở nhà biến lâu, số bây giờ tôi không là đấy. Sợ đó, biến gì à? Biểu lại đi, xem gì à đấy? Ta sẽ nói bằng nguyên bây giờ để ăn chén này đấy, tôi nói chuyện tôi nói miệng chén này đi, trai cháu này, tôi biến bây giờ ngay ở nhà lâu rồi mà khó bao vú đấy. Thì bây giờ cả về tôi lúa thà đi, lúa đang thóc bằng bì mà bà. Ê là chú về lý đi, à sao vậy? Vậy nó mà tu ổn đàng đi, à cứ ta thân là bảo huy nhang cái này để chạy đâu ổn đàng bùa lo bị bây giờ đâu mà thâu bàn thà đấy, sao ta chú về đấy, ta tu nào lấy đấy, hậu bát ma tu biểu biểu. Ê đó, xem như gì đấy, bảo biểu mà lấy đấy, thì đâu số lô xin, tu nhang vô đề lấy đấy qua chú xí ta làm xíu là sao? Xem nhà đi đâu rồi nó xí ra bỏ đấy, chú xí ra bỏ đấy, nó ta hà lấy đuôi đuôi này nè, xem bộ ấy chú đi à vậy, ta mình nhập là vậy, rồi sau đó ta mình nhập xem gì đấy, xem nhà đấy, đi luôn lấy đuôi bỏ chú xí bỏ này, nó đem yêu béo này ôm là, sau đó nhớ xem nhà béo này nè đấy, sau đó rồi xem như vậy. Đáng bí mà, xe mê nhí của khó nó sát tá đi rè bố gù rì xì rè. Sì bà yì tà mà rì xì rè, tù rù yà rè khó nè u sát chá rè, khó ngôn đàn rì xì rè. Ê rì khó ngôn đàn rì gà lè, kàn sù rà sàn chè lái đà, ngà lè lù bè, bì yên ngà lè lù bè, tù chà rò lè chà nhàn tà tà nì yà rè, ngà rù hà tù khó ngôn sát nì yà rè, sèn sà bì rò, ngà rù tù xin nài ngò, kù tù lò mà bè, sù bì rò, tù rù lè tì ngà mô lè chà rè. Ê tì ngà mô lè dè, khó ngôn đàn rì gù. Xem mấy gì thì tiền bồ đề khá xem mấy gì à, ấy không ổn anh đi, phong như bao cả trước khi, tu sĩ biến bi đó, con sẽ làm mấy lối, biếu mà là lối số, ta tu khi cả, phải đặt đi ở đây, vô đây, kinh luôn khuyên nhà tòa ra, ô, nó, chúng ta sẽ nói ra, mà biếu bảo bù để đi bi đó cả về, tu lô cũng bên phải thà rồi, nay à bi ra rồi, sáng qua, chú đàn nào rồi, lâu mà bà, số đó, cái ở đây lối số lối xin, nhà hàng bao hà để đuổi. Chú xí đó làm xí u đó rồi, xí bà đấy phải ăn. Ấy lưu miễn sao phải ăn à? Thì nó khu biểu lại đó. Mình chẳng lại đây khá chá rồi. Sao đó ta biến gì à? Thì nó khu rồi hộp đi. Xem phải ăn đấy, khu lưu. Xí hàn bí hoa chân ấy, chú hà thí thể cao nè chú. À khu, chú yá ra hộp đi. Thí thể cao nè chú, ta chá xí đế là. Đó. Lưu mà tí, tu mà tí để đi để chỗ đó, lưu tí này để chỗ đấy lý. Thí để con này chỗ đi, xí đế là lưu, mê là để khá cho đó. Nhớ sao bây giờ, xí đế để bió bia mê, tí chả nát thảo mà. Phải giá bụi nà ngá xa bí rô, chi bí rô. Phải giá bụi nà rè khá mà. Nhớ sao bây giờ, đeo gồ nà rè khá mà, tà ra đeo rì phía là rè. Tà ra đeo phía bí rô, tù hà sên ra rè. Lưu bùa sở ra chặt đề chế mèo nế cú tụp sư phụ khách đề xá bùa sở ra lưu miên nế trụ đề nhớ sở bìa phê yá hò rết đề yá đề gu phí bí sông sông phí bí sơ dê chân này bộ lưu vũ sô bí đó tra đề áo bảo bí đó ta đã nói vào nguyên bí đó chẳng khả nhạc để ế đấy. Tụi bánh xây nà rì gù xôn lửa đế, xuê rì miu rì gù xôn nế, cổ rộng đông bí đó, phái xôn nế ô ô bí đó, ta đã nói vào nguyên nhạc để ế. Ế đó đưa ta đã nói vào nguyên lạ bí đế nào mà. Tụi à, cô chân tì lạ ô thánh tì xô xô đế, cái gang của dị gang của thế này sao sao đấy, để mỗi mu sinh ra đoạn đi đấy, anh này đi đi của thế này sao sao đấy, ta đi đi à, sinh ra đoạn đi à, nên đi thay này bộ,
ญาติเมียดิเนี่ยจิตนั่นนี่เด้อันนี้หนูตาตนาจิตสินนี่โหจิตน่ะตีละเนี่ยปิสงอจิตเนี่ยตีละเนี่ยปิสงอจิตทะเพิ่นอนุสัตทุกข์ဆိုတဲ့အဖြစ်ကင်းတဲ့ခြံသားကိုခံစားရတယ်နောက်အိန္ဒြေယျစိနာနာလျံကာယကနေပြီးတော့အကုသိုလ်တွေမဖြစ်အောင်ထိန်းသိမ်းရှောက်ရှောက်လာတဲ့အခါမှာ ချောထွေးမှုမရှိတဲ့တန့်စင်တဲ့ခြံသာဒုက္ခကိုခံစားရတယ်ပေါ့တန့်စင်တဲ့ခြံသာကိုခံစားရတယ်တတိတံစင်ညာနဲ့နေသည့်အတွက်ကြောင့်လွန်မွန်မြတ်တဲ့တရားဓမ္မတွေကိုသိရှိနားလည်မှုတတိတံစင်ညာနဲ့ပြည့်စုံတယ်နောက်တစ်ခါရတာလေးနဲ့ကျင့်သည့်အတွက်ကြောင့်ဒီစိတ်ချမ်းသာမှုတွေနဲ့ပြည့်စုံတယ်အဲ့ဒီလို တိလနဲ့ပြည့်စုံသည့်အတွက်ကြောင့်အနဝိဆာဒုက္ခဖြစ်ခြင်းနဲ့ချမ်းသာအိန္ဒြေယုထင်းသိမ်းရှောက်ရှောက်သည့်အတွက်ကြောင့်ကိုယ်ရင်နဲ့နှလုံးထဲမှာကျင့်သက်ဆရာကောင်းတဲ့ချမ်းသာတတိတံစဉ္ညာနဲ့ရှိတတိတံစဉ္ညာနဲ့ပြည့်စုံသည့်အတွက်ကြောင့်အရာရာမှာတတိထရတ္တာရှိသူများနေနဲ့ကျင့်သက်သည့်အတွက်ကြောင့်ပူပန်ကြောင်းကြမှုတွေမရှိတာအဲ့ဒါလို့အကျိုးကျေးဇူးတွေခံစားရပြီးတဲ့အခါမှာ လူသူမနည်းတဲ့တောမြိုင်ကြီးဘက်ကိုထွက်ပြီးတော့စိတ်แท้ကအညစ်အကြေးတွေကိုဖယ်တယ်လောဘကိုနှဲအောင်လုပ်တယ်လောဘကိုဖယ်တယ်ဒေါသကိုဖယ်တယ်တိဏ္ဍမိတ်္တာဆိုတဲ့အချင်းနဲ့စိတ်တည်းဒါတွေကိုမဖြစ်အောင်လုပ်တယ်စိတ်တည်ငြိမ်အောင်ကြိုးစားတယ်တန်တရားတွေဖယ်ရှားပြီးတော့ကိုယ်ချင်းနဲ့အချင်းပေါ်မှာဒီပြက်ပြက်သားသားကျင့်ကြကြုတ်ကိုအထုတ်လိုက်တာနောက်ဆုံးကြတော့ ဆံရလာတယ်เนาะဆံချမ်းသာတွေခံစားလာရတယ်ဆံချမ်းသာခံစားရတာနေပြီးတော့သူကတုတ်တက်လာတဲ့အခါစုထဇံထီအောင်ဆံချမ်းသာတွေခံစားရတဲ့အခါမှာဘာရုံဆိုတော့ဒီစုထဇံချမ်းသာအဲ့ဒီ ဆန်းချမ်းသာတွေခံစားလိုက်ရတဲ့အခါမှာတဲ့ဒီသူရထားတဲ့စိတ်သက်တည်ငြိမ်မှုတမာတိစွာအာဟာတဲ့စောစောကပြောခဲ့တဲ့ရဟန်းဘုရားရဲ့ဒီအကျိုးတွေထဲမှာဒီအကျိုးကပို့ပြီးတော့နှိမ့်သက်ဆရာကောင်းလာဖြစ်သွားတယ်မနှိုင်းရှင်နဲ့လောက်နှိမ့်သက်ဆရာရှိသွားတယ်အဲ့ဒီနောက်မှာသူ ခန္ဓာကိုယ်ကြီးပေါ်မှာယုံနဲ့နံကွဲပြားအောင်ချီပြီးဝိပဿနာတရားရှုပွားတယ်ဝိပဿနာတရားရှုပွားတာအလဲပဲဝိပဿနာဉာဏ်ရရှိလာတာအလဲပဲရဟန်းဘုရားတက်တွေ့ရရှိတဲ့အကျိုးတစ်ခုပဲနောက်အဘိဉ္ဇဉ်တွေရတဲ့အခါမှာကိုယ်စိတ်နဲ့အလိုရှိတဲ့ကိုယ်ကာယမျိုးဖန်ဆင်းပြီးတော့နေနိုင်တယ်အဲ့ဒီနေနိုင်တဲ့ဆိုရင်တတိဟာလည်းပဲ ရှိရခင်ကနေမတူတဲ့ထူးခြားတဲ့ဒီသာမညရဟန်းဘုရားအကျိုးတရားပဲဖြစ်တယ်တကူမျိုးမျိုးဖန်ဆင်းနိုင်တာဟာလည်းပဲရဟန်းဝတ်ခြင်းရဲ့အကျိုးတစ်ခုဖြစ်တယ်ထိဗတ်သောတာဆိုတာနတ်တေလူဝေးလံတဲ့အတန်တွေကိုကြားနိုင်တာဟာလည်းပဲကြီးမားတဲ့အကျိုးကျေးဇူးတစ်ခုဖြစ်တယ်သူတော်ဘာစိတ်ကိုသိနိုင်တဲ့ဒီအယီချင်းရလာတာဟာလည်းပဲဒါအကျိုးကျေးဇူးတစ်ခုဖြစ်တယ်တဲ့ ရှမ်းဘောကလှုပ်လိုက်သည့်အတွက်ကြောင့်ဒီအကျိုးကျေးဇူးတွေရတယ်ထို့တူပဲဒီအတိတ်ဘဝတွေကိုပြန်ပြောင်းပြီးတော့သိနိုင်တဲ့ဉာဏ်ရည်ချင်းမျိုးရပြီးအတိတ်ဘဝတွေကိုအောင်းမေ့နိုင်တာလည်းပဲဒါယဟန်ဖြစ်ခြင်းရဲ့ထူးခြားတဲ့အကျိုးကျေးဇူးတစ်ခုပဲလက်တွေ့ခံစားရတဲ့အကျိုးကျေးဇူးဖြစ်တယ်တဲ့နောက်တစ်ခါဝေးလံတဲ့ယတ္တိတာတွေမှာရှိတဲ့ခြားကွယ်နေတဲ့အရာတွေကိုမြင်နိုင်စွမ်
ဖြစ်စုဝဲဖြစ်တယ်နောက်ဆုံးကြတော့သစ္စာ၄ပါးအမှန်တရားကိုပိုင်းခြားသိပြီးတော့ရှင်နေနှလုံးထဲမှာရှိတယ်အကုသိုလ်ကြီးကင်းစင်သွားတဲ့အနေအထားမျိုးရန်တမဲရတ်ဖို့ရသွားတဲ့ဟာအဲ့ဒီရှင်နေမှာအပြည့်နာစာတွေလုံးဝကင်းသွားပြီးတော့အမြင့်မြတ်ဆုံးဖြစ်တဲ့ အာဒဝေခရဗိညာဉ်လို့ခေါ်တဲ့ယဟနာဖြစ်ကိုရောက်သွားတာဟာတာလက်တွေ့ရရှိတဲ့အကျိုးကျေးဇူးပဲဖြစ်တယ်တဲ့
Thì chú Giê-xu đấy, bố cáo này chú Giê-xu sẽ là chá mà xí rõ vụ. Sáng nà bố hà rõ, thì lê đuôi bố hà mà giá này nè, ở miền sông giá hàm xí chinh chú Giê-xu về phía đế lù, nhá sọ bia gà. Tụi em bí gông hụt phía lại đó. Ở đây lù lê phía lại yô, giá đá đá bí nhí hà chê nà á yá bí bí gắn đàm bán đi, bí gắn đàm bán đi. Xin bia ra, cáo lại đó. Vì đó tôi bảo bà vì chỉ nhớ sa vì đó xem nhà cô quên xí cả bà đấy, thì à nét tang ở đây cô quên xí cả bà đấy, thì vì đó cô nhớ sa vì đó, tớ nói con đi la sau đi đấy, u ba ta cả phi, mà u rồi mu ba luôn, từ bắt má cho bồ đà ba ta phi, biểu nói lại, vì đó mà từ biệt cô đau mà. Isyo man bandi isakama yatha balan yatha mounan yatha akudala da apit chu lon tha de pogo tiao ha ko apit ko ko ti bi ro taw man na paw no shin bya de tbi ro mai me thi alayao ma lai ma de alayao apit takhu ko chu lon mi ba de ba ron so yin ta kae ko taya ta phyin dai bi ko o so de taya min phit de phá cái gì cũng được, giả chủ anh à giả lu mu nè, tập xá khai vả đấy, ai đi à biết cô, nhớ sao vậy, à biết à biết để khăn ông bà nào, tạm yêu mà phía sau bà vú luôn, sau đó nhớ sao vậy, học đệ đấy, để giả tôi biết, tại vì ở chỗ đệ mình ngủ. Tập xe chú lùm hòa đá, biết khu phía đế bó. Ở đây biết cú, biết lùm miên bí rõ, cú giá rào ngá rô lạc khăn hế. Hô đi hê tà mạ ra giá rí yá tà vui nì. Ngá phía yá sâu mạ mạ rê, biết cú, biết lùm miên chê. Biết cú, tê yá ní lăng tê chá cú giá chê. Ná hông khá sáng dí chê. Rồi, thì chá lê yá mẹ đá mạ yế chì rê. Confession lâu thả, tạ khu đếm hộp, nó. Thì, biết cô vẫn chặt đau mà nè sao confession lâu đã khử em hộp nhớ sao bây giờ đó, nó, à biết cô biết lúc miệng mẹ miền tháp bi đó ní lan để cho khử sai à mẹ, nong tạm yêu mà phiền thì đến sao xong, đó, lâu chân nào lâu bị đó confession lâu lại lâu chân nào lâu đó confession lâu lại lúc này à lúc sau đó, nó, cô biết lúc miệng này cảm ơn, thì biết cô đau mà vẫn chặt bi, nó phải rồi mà lâu à ai ra chú cha chứ, nhớ sao bây giờ? Rồi nhớ sao bây giờ? Ra mấy chị này, cho ít xia đó đi đâu ấy thà cả mà đi cái đó đi. À biết cô biết lúc miền bi rồi, cú giá đấy, để ở đây phải cú giá đấy. Nào mua, nào khám mà lấy, bê rô mà mấy chị ông thấy nên sao sao đấy? Ai ra chỉ bảo tôi để chuyện chăm sóc đấy. À biết cả lô chuyện chăm sóc đấy, nhớ sao bây giờ? Rồi lúc mấy chị này để khám mà. Thì tiếng nà lưu lên đó rồi chá đó rồi. Thì ra sát đá mẹ xin bia rồi. Thì bí rồi rồi kê xa rì mẹ bà rồi. Bia mẹ dây bà sổ bí rồi. Nhà sá bia khuyên đau bí rồi. Nhà sá bia hò rè đeo vòm nhau vòng đạp xe bí rồi. Thá bí rồi bí ăn đoá rồi. Sát đá mẹ trắc khóa đoá rồi khá mà. Nhà sá bia bà bia ổ rồi yên đi rồi. Khadayam bhikkhuye rasa upahadaya bhikkhuye. Yanu thi meha koku phyasira bhe. Koku phyasira bhe memphyate. Tasayam bhikkhuye rasa dhammikan. Pitaran dhammikan dhamma rasa na sivita na voro pitata. Imatabhi yiva adhani virasa vidamana dhamma sekam upisaitata. Akan yuita tuha. Đấy là tại vì ông số này tôi phải phát cái miếng đó chứ không, mà tập tập mu tập xe chém, mà chú lồng cái bù số lô xin, à khu đi này mà về tôi à, tập mà sát khu số là giao thông, tao đã bán phía tòa đây mày, anh nói như sao vậy? Thì tao đã mà anh lão phải biểu lại đấy, tao đã bán phía tòa mày, à khu đó đi biết mu chú lồng thà đi ra trong mấy phía đầu bộ nó. Phải nét được rồi, yên lý sẽ có nét được.
อ่าฮะมันนี่ก็ที่ปอกให้คุเฉิงก้าวเวสิบิดาผิดไปแล้วมันนี่ก็ที่ไม่เบาแต่จังก้าวแล้วไม่เสียอ่ะเออเดี๋ยวเปล่าเอเกยตู้เผ่ก็ตู้ไม่ตักแค่ผู้สวยตู้ก็ตอดะมันผิดตัวโดดตู้เผ่ก็ตู้ตักแค่เลยแต่จังก็ตอดะมันผิดผู้แต่จังก็ตู้ก็ตู้ผิดสิไล่ดาเวลูเอ๊ะสอบอย่างเปล่า ထက်ကြရာကတော့ဖြစ်ဆွပြောထားတယ်အဖတ်တတ်တဲ့ကျွလွန်တဲ့ကံကြောင့်သူဟာလောကကုန်ပြီငရဲမှာနှစ်၆တောင်းခံရအောင်မယ်ခံပြီးတဲ့ကလွတ်တဲ့ခါမှာပြစ်စကဘုရားဖြစ်လိမ့်မယ်ဆိုတာဒါထက်ကြရာကဖြစ်ဆွပြောတာမြတ်စွာဘုရားကတော့ဒီလောက်ပဲပြောတာเนาะအဲ့ဒါနဲ့ဒီတုတ်တန်ကိုစုံသက်ထားတယ်ဒါကြောင့်တပညာဖလားတုတ်ကိုအချင်းချုပ်အနှစ်ချုပ်ပြီးတော့ တို့ရှင်ရှင်လေးဟောကြားရဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မို့သာမညာဖလားတုတ်အနှစ်ချုပ်ကိုကြားနိုင်ရသဖြင့်သာမညာဖလားအခါတော်လေးကိုအမှတ်တရာထိတုတ်တန်ကိုပူဇော်ကြည်ညိုကြရသဖြင့်ကုယနေ့မှာအတိညာသရတရားတွေဖြစ်ပွားပြီးတော့ကုသိုလ်တရားတွေကြိုးစားအားထုတ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ She's a child, Shimpeya. Yarbido, Tama Dinya. Yashima Dale. Neven Chandago. Yamab you neighbor, Doja. Tama Dinya. Yashi Diyam. Shidan Yale. Tama Dabe. Sinjimba, Pulujayui, Amada Dana, Tamadana, Daya Lurogo, Pelujavagoi, Daya Romyago, Shuti Limiaswa, Mamadada, Najaja Vagoi, Daya Romyago, ตัตตะวะวุฒุอสุสุโรภิญปุจจอจะบากุญอิยะนี้ยะคุอัธุปิลุจะยะดออีก้องมุอีก้องมุอีกุตุสุสุติอีกุตุสุสุติเนบันฉันนาอิเนบันฉันนาอิอะจองทอบันผิดบาสีตรีอีก้องมุอิ อภูบากะโกอภิภาอภูภาเสยตมะมาสาวิกบาตุกบาตาลุณะเปมาตัตวะอะญาตุอะตัตวะอะญาตุอะญะอะญะวิงหะบากุญอิกุตุอะญะโกสียะจะกงนิภิญ ကိုယ်စိတ်နှင့်ဖြာချမ်းသာကြသည်ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း